Starfish. Xylophone. Ito. Dolphin. Ito. Ha? Owl. Ito. Yuri, ano to? Tignan mo, ano to? Kettle. Ito. Rose. Ito. Ito, tignan mo, ito. Chicken. Ito. Leopard. Ito. Cow. Ito. Giraffe. Ito. Oh, mamaya. Ito, ano mo to? Ano to? Hindi, ano to? B. B. Ba daw, ba. Ha. Koala. Mamaya na tago. Ito muna. Ano? Oh, iguana. Ito, alam ko, ano mo to? Ano to? Eagle. Ito. Egg. Ito pa. Ha? Chess. Cat. Mouse. Ito pa, ano to? Oh, ito. Horse. Fish. Ito. Ano to? Snake. Ito, alam mo to? Ano? Turtle. Ito. Sheep. Ito. Fox. Ito. Hat. Ito. Nut. Ito. Cat. Ito. Zebra. Ito. Hindi. Pig. Alam niya. Ito. Hindi. Dog. Ito. Jacket. Ito. Giraffe. Ito. Camel. Ito. Ano to? Bear. Ito. Yuri. Ano to? Tita Dan, ano to, Tita Dan? Ano nga yan? Tutoy. Hindi. Ano to? Tutoy. Hindi. Hindi. Mabuti. Turkey. Toki. Iyan. Turkey. Ito. Rani. Yan. Ito. Kami. Wheel. Ito. Toki. Duck. Ito. Tokotutulan. Tokotutal. Crocodile. Ito. Tukul. Ha? Bayaw. Bayaw. Carabao. Wow. Oo, ito. Titi. Okay na, Mami. Dan, Mami. Japanganin. Avocado. Kanina ko niyan. Takido. Kanina. Sige. Kita. Ato? Takido. Avocado. 1 year old. Ito. Goat. Me. Ito. Hindi, sinabi mo to kanina eh. Trumpet. Ito. Din. Deal. Okay na. Sige.